80% болх бина дара. Болх бина дара. بسم الله، وهبت الروح لوجه الله، أهنأ بعطاء الكريم. АлхьамдулиллахӀ. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь аят аьлла-кх: баккъала а Делаца ийман диллина а волуш, Делах кхоьруш болчарна дугӀу маьждигаш. Тахана вайна ма хаьара, алхьамдулиллахӀ, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин, тӀаккха Къондера вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, къа а луьйш, беш болу хӀара балхаш вайна гуш бу. Шен бӀаьрса а долуш, кхета хьекъал а долуш волу стаганна цхьаммо дийца а ца оьшу, гуш хьал ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала уггар дукха везаш волу лай мила хир ву те аьлча, нахана тӀехь пайде верг ву аьлла. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай районна, вай юьртана хаза нехан санна доккха дозалла ду кхунна. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала вай паччахье Дала сагӀа дойла кхунна. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь маьждиг доьхначунна, дуьнен чохь Далла Ӏибадат деш хӀусам йоьхначунна, кханалерчу къематдийнахь лур ю аьлла йолу хӀусам, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала дукха диканца боккха бекхам беш Дала бойла цунна, цуьнан цӀийнан охӀланна, цуьнан доьзална, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала цо лелош долчу хӀуманна, халкъана, махкана пайде долуш долчу хӀуманна, лелош долчу хӀуманна мах хаа, хӀокхунна кхета а, кхидӀа хӀара ларда а, хӀокху чохь пайда эца а Дала хьекъал, кхетам бойла вай массарна а. Дала тӀаьхье беркате йойла. Деллахь, хӀара дийцина вер вац, бакъдолуш вай хӀора а кхечу пачхьалкхехь хилаза вац, аренца хилаза вац, цигахь маьждигаш а гина, хаза гӀуш мис а гина, шайн тароне терра цара йина йолуш йолу, бакъдолуш хӀара дийца ца хаьа суна. Оццул дуккха жовхӀар ду хӀара, чӀогӀа хаза хӀума ду хӀара. Дала беркате дойла кхунна. АлхьамдулиллахӀ, бегӀа бохур ду-кх вай даиманна, алхьамдулиллахӀ. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна цхьа дика болх бина волуш волу стагана, цуьнан дуьхьал ахь бекхам муха бийр бу аьлча, «Жазакаллаху хайран», Дала диканца бекхам бойла хьуна аьлла, ахь и дош алахь, хьо цунна дуьхьал бекхам бина ву хьуна боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Мухьаммад умматера а Дала диканца бекхам бойла, вай паччахьна а Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин синехь Дала къобал сагӀа дойла, мел лелош. أحمد الحاجي يجزيك الرحمن، يا أحمد الحاجي برسول الوجه.